Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfiani semifinalip aappaa aallartingajalerpoq. Tassani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Unammersuarnerit naammassilerneranni ATA Tasiilaminngaanneersoq normu 9-tut inissipput. Aqagu normu 7-nngorniunneq ullaap tungaa nalunaaqutaq 10-nut aallartissaaq, taanna aaqqissuisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqaqqammivoq. Aqagu nalunaaqutaq 10-nut normu 7-nngorniutissapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Taava normu 5-nngorniunneq ullup qeqqanut aallartissaaq. Tassani unammissapput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Young Guns Futsalip bronzennanniunnermi kikkut unammiumaarnerai, una unammineq naammassippat paasinarsiumaarpoq. Unammineq taanna aqagu nalunaaqutaq 2-nut aallartissaaq. Taava finalemi B-67-ip uani unamminermi aallartilersimai ajugaasuusut aqagu nalunaaqutaq 4-nut unammissavai. Ajukua IT-79-ip arsartui taakkunani målimiittuat Malik Mikaelsen ilimagisariaqannguatsiarparput uani unamminermi aallartilersumi suliassaaleqinavianngilaq. Suu, ulapingatsiassaq. Taava ukua arsap siumut ingerlanniarnerani isersimaqatigiillattaasut Niklas Sommer, Jens Frederik Olsen. Taamatuttaarlu Hans Ole Kleist. Jørgen Kreutzmannilu taakkuukkajupput. Allanngulaannguartarput IT-79-ip isersimaqatigiittartui. Unamminerup uuma pingaaruteqassusaanut isersimasuusut isersimatitsineq arlaatigut takussutissaqarumaarnersoq paasinarsiumaarpoq unammineq ingerlaleriarpat, ilaatigut imatut pisoqartarami unamminerup pingaaruteqassusaa tunngavigalugu arsartut aalajangersimasut iligiinni qitiulluinnartut isersimatingaatsiarneqartartut, kisianni Nagdlunguaq aamma ajukua arsartui paarlatsissamaatigissaarput. Imatut arsarnerat sakkukillineq ajorpoq arsartunik taarsiisoqarnerani. Taamatuttaarlumi aamma marloqiusanngorlutik eqimatta isersimasartut paarlaakkaangamik aamma sakkukilleriaatsigineq ajoramikku. Målimiittuat Henning Vind ulluni siuliini aamma arsarluaqattaaqaaq, tupinnaqaaq taama periataallaqqitsigimmat. Assut. Tassa taakkua sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Lars-Erik Reimer. Taassuma isersimaqatigiikkajuppai Markus Jensen, Kaali Lund Mathiussenilu. Aamma Niklas Thorstrup Johansen. Makitsisoqassaaq kikkut arsamik aallartitsisuumaarnersut, aakakkua inaarutaasumik IT-79-imeersoq oqaloqatigiipput. Aamma sungiusaasuutigaluni arsartuusumik sungiusaasoqarput Malik Mikaelsen IT-79-imi sungiusaasuulluni. Taakkua ungataata tungaani Assut misigisatsinni Nagdlunguarmiut nilliaqatigiissallutik aamma piareersarput. Dommerit aggersaalivipput nakitsisitsiniarlutik. Uani unamminermi aqutsisuusussat Mikkel Jensen taavalu Paul Olsen, ungataata tungaanni Malik Davidsen nakkutilliisuussalluni. Nakitsisutsit soqaqqaassammat suli nillianngikkallaalaarallarput. Malik Mikaelsen aamma Lars-Erik Reimer takanna makitsisinneqassallutik piareersarput. Takanna meerartaat aamma makitsinerni peqataajartortaramik nuannersumik misigisaqalaavissorunarput. Imminnut unammisarnikooqigamimmi aammalu nunanut allanut unammisartuni unammeqatigiittarlutik Lars-Erik Reimer, Malik Mikaelsenilu. Taamaattumik imminnut peqataarlutik unammilluarnissamik kissaasseqatigiipput. Semifinalip siulliup aallartilerneranitut arsartut ukua malittarisassat ilisimaarilluaraluaraat, taamaattoq eqqaasitsisoqaqqaalaarallarpoq malittarisassat qanoq paasineqarnissaat pillugu. Nagdlunguaq arsamik aallartitsisuussaaq. Imminnut peqataarluaqqaalaarallarput. Nilliaqatigiinnissamut aamma piareerput. IT-79 aamma nilliaqatigeereermat takanna piareerput. Nagdlunguami isersimaqqaartussat takanna Max Filemonsen, Niklas Thorstrup Johansen, Lars-Erik Reimer aamma Kaali Lund Mathæussen. IT-79-imi Malik Mikaelsenip saniatigut isersimaqqaartussat tassaapput Salik Sørensen, Jørgen Kreutzmann, Ilataannguaq Mørch aamma Kulutannguaq Titussen. Kaali Lund Mathæussen takanna piareersimavoq. Takussuarput IT-79-ip aamma ukiuni allat taamatut unammersuarnermi peqataagaangami ilaatigut utaqqimaartutut inissisimaqqaarneq aallartissutigisaramiuk. Takussavarput tamanna uani unamminermi aamma atorniarneraa. Niklas Thorstrup Johansen. Lars-Erik Reimerimut. Kaali Lund Mathæussen. Aamma taamatut sassarterniartoqartillugu arsaq qalusinnarlugu siumut arpatassiineq Nagdlunguup ilaatigut aamma atortarpaa. Salik Sørensen arsamik tunniussisoq Nagdlunguamit arsaarneqaqqipput. Lars-Erik Reimer. Arsaq tassa saamimminut inissikkaangamiuk isimmillualaavissortaramiuk. Max Filemonsen. Aqqanerunermini iluatsitsinngitsoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Qulutannguaq Titussen takanna piareerpoq. Niklas Thorstrup Johansen, arsamik aallarussinissaminut inissarsingajaavippoq. Qulutannguaq Titussen takanna piareerpoq. Nagdlunguaq naaperiaajaarpoq. Ulluni siuliini aamma taamaasioqattaarpoq. Suu. Taama unammisatik qanittuararsuullugit, paarisarlugit, eqqissitinnereersaaqqissaarlugit. Tassa IT-miut suli arsaq iluamik tiguminngilaat aqutamik isikkaminnik kissassilaarlugu taama oqartarnitsitut. Kaali Lund Mathiussen, Lars-Erik Reimer. Periarfissarsiuleraluarpoq. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Selek Sørensen. Ilataannguaq Mørchimut. Qulutannguaq Titussen. Tassa taamatut qanittuararsuullugit paarigaangamikku unammisatik kukkoqqajaatittaramikku. Suu. Nagdlunguarmiut. Kaali Fleischer maanna isersimaqataalerpoq, Inutsiaq Davidsen aamma isersimaqataalluni, aamma Nick Reimer. Aamma, ja. Nagdlunguaq arsamik aallartitiussanngortinneqarpoq. Dommerit tallimat kivissimavaat, tunniuteqqaarneqassaaq ingerlaannaq. Suu. Iserteriarneqarsinnaanngilaq. Arlaannik attorneqaqqaarluni aatsaat isernera atorsinnaavoq. Kivissimagaluaramikkit tallini aqqarallarpaa Paul Olsenip. Kisianni oqarpallareerpoq dommerioqatigisaa. Aap, kivippaa aamma tallimat. Kaali Fleischer. Nick Reimer. Hans Olekkut Markulu, Jens Frederiklu. Aammalu Niklas isersimapput massakkut IT-mi. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq Hans Ole Kleist. Sinaaniinngilaq, imaluunniit arsartitarnermiinngilaq. Taamaammat Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Kati Fleischer. Nick Reimerimut. Illersugaatsiarniarunik aamma IT-79-ermiut utaqqikatannaversaartariaqassapput. Aanalu Aqqa Lynge isertitseriaraluarpoq. Kisianni aamma IT-79 misilittagaqarfigaa taama B-67-imi træningskamperusaartuartarnermigut sakkortuumik unammineq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Meterinik tallimanik ungasissuseeqqusaasumut dommeri pilluarsilaraallarpai. Malik Mikaelsen. Hans Ole Kleistimut. Niklas Sommer. Periarfissarsiorpoq. Aqulinngitsoorpaa. Suu. Henning Vind. Maanna Nagdlunguarmiunit siuaqataavoq. Nick Reimer. Arsamik ingerlassivoq. Arsaq sinaatigut anisimavoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Oqaluutaannukua nipaaruttortaqarunartut taamaammat unikaallalaarillarput dommerit. Aqqa Lynge isertitseriaraluarpoq Malik Mikaelsenip siuaqataasimaneratigut. Tulleriinni marlunni kukkuluttulaarpaat taamak aallartitseriarnertik. Taamaalilluni kinguneqartitaassaaq. Marco Lynge. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerput. Tassa aaqqissinnaveersaaqqissaartuarsinnarpaa Nagdlunguup. Suu. IT-79 arsamik tigummileraangat. Illuanillu IT-79 Nagdlunguaq inissaqartinnerulaarlugu tunioraanissamut pivatassersuinissartik pingaartinnerullugu. Aamma taamaassagami taama sukkatigisut aamma Nagdlunguarmiut. Kari Fleischer. Marco Lynge. Niklas Sommerimut, Peter Mørch. Tassa arsamik tigummisuusut qanillipallattaramikku taamaattumik kukkoqqajaatittarpaat. Uanili Henning Vindip tunniuteriakkit iluatsinngilaa. Kajumitsappallaartuulaarpoq takullugit akeqqani illersuinissami inissittussaagaluit paarlaakkiartorpattut. Sukkaannaq imaluunniit sakkortunaarlugu tunisoorpaa aamma ilaa. Kaali Lund Mathiussen isertitseraluarpoq, Malik Mikaelsen ilaamma nikorfalluarpoq. Assaana tukkami seqqorpallalliuna malunnassaaq soorunami. Suu. Niklas Johansen. Kaali Lund Mathiussen, imaluunniit Lars Reimer, isertitseriarnissaminut periarfissarsileraluarpoq. Inissami annikitsuararsuarmi. Suna tikkuartoratta aamma. Ikani ulorianarsinnaammat qamutinik atuisoq illuameqqulaarallarpaat. Aamma sakassisoqarnerani ulorianartumik pisoqannginniassammat. Iikkamut qanikkami. Suu. Arsarfiup sinaaniit. Unammisaqattaarnerit ullut sisamat tassani issiareersoq. Massakkut ajoqutaalaalerpoq. Suu. Uku aamma sakkukinnginnami unammisuusut timimikkut unammingaatsiarnermi una pisoqarsinnaagami. Arsarneq nangeqqippaat. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerput. Lars-Erik Reimer. Kalle Lund Mathiassenip tunniuteriaraa iluatsinngereeraa, Salik Sørensen takanna piareerpoq. Nallatannguaq Titussen periarfissarsiorpoq. Sukkasuumik Nallatannguaq saassusseriarniartoq qanormita pisoqassava. Uani arsaq siulliuniunnermi Nallatannguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Niklas Johansen. Max Filemonsen, tamaviaarluarpoq aasiit. Kaali Lund Mathiussen. Sianut saariarnermini. Periarfissarsiuleraluarpoq. Tassa unammersuarnerit sioqqullugit dommerit eqqartoreernikuuaat. Suli illuanngitsoq. Suu, inissiinnarpoq unillunilu. Suu. Taava eqqoriarpaa ilummut isimmitseriartut. Taanna meterinik tallimanik ungasissuseqaqqusaanermi malittarisassap paasineqartarnissaa, qanoq paasineqartarnissaa, dommerit eqqartornikuugamikku. Marco Lynge. Jens Frederik Olsen. Hans Ole Kleist. Isertitseraluarpoq. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq. Orninneqarani ataasiarlugu attulaaqqaarsimaguni. Nikki. Niklas Johansen. Aamma Inutsiaq Davidsen maanna isersimaqataavoq. Niklas Johansen. Kaali Lund Mathiussen. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Isimminniartuusaarsinnarlugu assiiniartut akunnattoorteqattaarlualaavittaramiuk. Sekundit sisamat sinnerlugit Henningip qeqqa qaangerniarsarivaa. IT-79 arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Tuivatsiut nutsugaluarpa. Aamma dommerit. Hans Ole Kleist isertitseriarpoq. Periarfissarsissutaangajaavipput taanna. Nalunaaqutarsuaq isigineqartoq qamikkallarmat inersuarmiittoq. Taamaattumik uatseerallalaarput arsap aallarteqqinnissaanut. Nalunaaqutarsuarmut allaat pissangagunarami. Suu. Taamatut qamikkaangat ukua nakkutilliisuusut nerrivianni takuneqarsinnaasaraluarpoq. Suu. Tassa arlaannik issiasunikuani, ajutoortitsisoqanngilaq taama oqaatigalugu. Aap. Attaviguna nerrivimmik nalunaaqutaqarsuup tungaanut katallattaartartoq. Assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat taamaasoqallattaanikuugami aatua piareeqqipput. Henning Vind. Takanna piareerpoq. Aqqa Lynge. Inutsiaq Davidsen. Inutsiaq Davidsen qanormita iliorniassava. Målip tungaanut isimmilluaraluarpaa. Isinngilaarporli. Målit nikiallammata inisseqqaarneqalaagallassapput. Malik Mikaelsen takanna piareerpoq. Sinaaniit Kaali Fleischer arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Taamaaruppallaarpassuk dommerip kisitsinera aallartissinnaavoq. Uani dommeri nakkutilliisuusoq. Kuliukkami. Nick Reimer. Aqqa Lynge. Qanormita iliorniassava. Nick Reimer illuanut saariaatigaluni isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarpoq. Ulorianartumik Jørgen Kreutzmannip piipallaannarallarpaa. Målitoraarluarlugit Kaali Fleischerip arsaq isimmikkaluarpaa. Malik Mikaelsenip aamma piareersimalluarpoq. Inutsiaq Davidsen. Kaali Fleischer. Tamatumuuna målitoraannginnerullugit. Kisianni arsamik tunioraanneq IT-79-ip illersortarfianiittorujussuuvoq, siuatsiartaraluarput, tamannali sivisusanngilaq. Suu. Salik Sørensen. Arpasaqattaaginnavittariaqarput IT-miut inissaqattaarlutik. Pilutannguaq Titussen. Iliminilli tunisaqanngilaq. Arsamik tigummisuusoq tikipallattaramikku tunisassarsiortoq aamma. Suu. Taamaasillutik kukkutittarpaat. Angumereqqarpa. Pilutannguaq Mørkip kingulliulluni arsaq attorpaa. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa IT-79-imi arsamik tigumminngitsut nikerarpallaanngikkaangata arsamik tigummisuusoq tunisassaalatsitsilerlugu Nagdlunguarmiut tikissipallattaramik. Markus Jensen maanna isersimaqataalerpoq. Lars-Erik Reimer, Kaali Lund Mathiussenimut. Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Tassa taamatut aasiit arsamik tigummisuusoq qanillipallanneqarpoq. Arsamik tigumminngitsoq aamma. Frispark. Ilataannguaq Nock. Arsap pilerngunnerani aporpoq. Kisianni ilisimatitsereersimarpasippoq. Kiorneqartariaqarani namminerlu aniartuinnarallarpoq. Minutsit quliinnaapput muminnissap tungaanut. Markus Jensen. Niklas Johansen. Lars-Erik Reimer. Iserteriarnissaanut inissarsinngujoorpoq. Markus Jensen. Imaluunniit Niklas Taastrup Johansen isertitseriaraluarpoq. Soorlu Marco eqqoriaqattaassagaat angineruganik siornani. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Lars-Erik Reimer. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq. Markus Jensen. Suu, suli aqulernagu saassussiniaapallattarnerat massakkut sanngeerutigilaarpaa IT. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissap tungaanut. Pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartariaqarpoq. Minutsit 20 marloriarlugit arsareernermi naligiinnartoqarpat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsiusoqassaaq. Tassani aamma naligiinnartoqassagaluarpat straffit tallimat aallarniutigalugit isertitsereqattaarneq kingulliullunga atorneqarsinnaavoq. Takussavarput tamanna pisariaqalerumaarnersoq. Hans Ole Kleist. Soorlu tamarmik taama saassussillaqqitsigisut isertitsinngitsoortoqarunnanngilaq. Aap. Uanga isumaga. Suu. Max Filemonsen. Naalliimmat. Una Hans Ole Kleistimut piukkunnaq. Arsap inissiffissaa frisparkertoqalernerani. Ilaqalaaraluarpoq isimmitsisinnaasoq. Hans Ole Kleist. Piareerpoq. Atorfasut eqquinnarlugit isimmikkaluarpaa. Malik Mikaelsen. Siuarsimammat Max Filemonsen isertitseriaraluarpoq. Minutsit arfineq-pingasut amigaataaginnalerput. Lars-Erik Reimer. Isertingaalluinnaqqissaarpaa Niklas Taastrup Johansenip. Arsaq attoqallappaa Malik Mikaelsen periataarluarallartilluni. Iserteriagaq ajunngivissumik aallaraluartoq akornuserpaa. Ilataannguaq Mørch. Kaali Lund Mathiussen. Sinaaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq, Qulutannguaq Titussen. Ilataannguaq Mørchimut, Salik Sørensen. Sinaaniit aamma IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Suli tassa taamaattuarsinnarpoq, tunisassat ajornakusoorput nuisinnissaat Nagdlunguarmiut illersuilluarneratigut. Arsamik tigummingaatsiarnerup nalaani Nagdlunguup uani sillimaffigisariaqagaasa ilagissavaat. Sukkasuumik saassussiffigineqariataannginnissaq. Suu, isimmereeraa akornuseramiuk. Sammiinera sakkortuallaarsimasoq. Suu. Nagdlunguarmiut nassuiaasoqarnissaanut piumasaqarmata taama oqarpoq. Ilataannguaq Mørch. Piareerpoq. Jørgen Kreutzmann. Isertitsigalluinnartassaarpoq aammalu Salik Sørensen. Taamatut aamma annertutigisumik periarfissarsigaluarluni. Iluatsitsinngitsoorluni kisimi tassani apeqqutaaginnarpoq. Minutsi missiliorlugu sioqqullugu Niklas Thorstrup Johansen. Isertitsigajavereersoq illuatungaani aamma IT-79 periarfissarsigaluarpoq. Aqqa Lynge. Kaali Fleischerimut, Malik Mikaelsen periataarluarallartillugu arsaq isinngilaq. Kaali Fleischerip målip tungaanut assut isimmilluaraluarpaa. Illugiillutik assut pitsaamik periarfissamik pigaluarpoq. Inatsiaq Davidsen. Nick Reimer. Periarfissarsivoq. Malik Mikaelsen arsarluaqaaq. Nuannertarpoq aamma takullugit isertitsingajareerlutik målimiittuusut periarluataartut ileqqorissaartumik allaat assamminneqqalerlugu pisut. Suu. Nuannertarpoq isigalugit. Inatsiaq Davidsen. Kaali Fleischer isertitsivoq. Nagdlunguaq ataaseraartillugu. IT-79-ermiut maalagaluarput suna maalitigisimanerpat. Aap. Aamma minutsit kingulliit eqqarsaatigissagaanni allaannginnami apeqqutaaginnalersoq qaqugu. Suu. Nagdlunguup arsaq apuukkumaarneraa. Taamaakkami periarfissat tulleriiaarnerugamik aamma annertunerullutillu. Malik Mikaelsen. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissap tungaanut. Aqqa Lynge. Kaali Fleischerimut. Inatsiaq Davidsen. IT-p sassarnerujartuinnarnera Nagdlunguup inissarsissutigissanerpaa, qeqqa qaninngornerullugu massakkut assersuiniarsarigamik. Inutsiaq Davidsen isertitseriaraluarpoq. Nallunnguarmiut kingulliulluni attormagu teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aqqalunnga arpatassinneqartoq una Jens Frederik Olsenip siulliuffigivaa. Takuarput tassa takuuk assersuisut eqqoriaraluarlugu iluatsinngikkaa taamaalluni arsaq annaavaa. Arsamut siulliuniunnermi imminnut eqqorput Lars-Erik Reimer aamma Jens Frederik Olsen. Una aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqanngitsumik. Uani siulliuniunneq kinguneqartitsissutaangajammat. Suu. Taanna Lars-Erik Reimerip isumaqatiginerpalunngilaa. Nakkaunga sianiit Hans Ole Kleistip. Suu. Arsaq eqqorlualaavikkaluarpaa. Kaali Lund Mathiussen. Niklas Sommer aamma tamaviaarluarpoq. Kisianni massakkut allartut tikillugu målmandiat Malik assut siumut eqqaavoq arsanik taama oqaatigalugu. Kisianni aamma ulorianartorsiunnginnerussagamik taama piipallakkallartarpaat Nallunnguarmiut presserilluartillugit. Målmandi ilanngullugu tikipallattaramikku. Marco Lynge periarfissarsiorpoq. Lars Reimer. Sisuutigaluni, ja, Hans Olep. Niklas Thorstrup Johansen. Nick Reimer. Malik Mikaelsen arsamik aallarussuuvoq, Nallunnguarmiut marluk suli kinguaqataanngitsut aammali iluatsinnagu. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann illuanut saariarluarpoq, uanili eqqissilluinnarluni Henning Vind. Assigivoq, nateq allarterneqalaarallassaaq. Minutsit sisamaqqiinnaat amigaataapput muminnissap tungaanut. Nallunnguup isertitaa Kaali Fleischer isertippaa. Qulutannguaq Titussen isertitseriaraluarpoq. Målsandit Lars-Erik Reimerimut. Kaali Lund Mathiussen. Arsaq anivoq. Anigaluarpoq ersarissumik. Pissassimaarput assut. Suu. Mianersoqqussummik Jørgen Kreutzmann nittaavigineqarpoq. Frisparkiliornerit, IT aappassaa frisparkiliorpoq, Nagdlunguaq sisamariaqqavoq. Minutsit pingasut sekundillu 40 kisinngorupput. Annertunngillat. Suu. Unammineq sakkortulaaraluartoq. Lars Reimer isertitseriaraluarpoq. Malik Mikaelsen nukinguteqanngivippoq. Arsaq aaneqareerpoq. Målip saanniit Malik Mikaelsen. Erik Sørensenimut. Qulutannguaq Titussen. Sinaatigut arsaq anivoq. IT-79-ermiut arsartut arsamik tigummisuusut tunniuteriagaasa pitsaassusaat Nagdlunguarmiut appartinniapallattarpaat. Suu. Tipiartaramikku. Taamaattumik tunniuteriakkat toqaarsinngitsut takullattaavagut IT-79 tungaaniit. Tassa IT-79 pikkoriffii taamaalilluni sanngiillisippaat. Nagdlunguullu tassa pikkoriffia taanna aamma. Sukkasuumik arsarlugit, sukkasuumik tikipallallugit. Aqqa Lynge. Periarfissarsiorpoq. Henning Vind. Selik Sørensen. Kingumut Søren Kreutzmannimut. Ilataannguaq Mørch. Qulutannguaq Titussen. Niaqormillu isertitseriarnissamut periarfissarsillualeraluarpoq. Minutsit marluk sekundillu 30 amigaataapput muminnissap tungaanut. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Målip saannut ulorianartoq. Siulliuniunnermi sakattaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq, Nagdlunguaq arsamik aallartitsissanngortillugu. Inutsiaq Davidsen. Aqqa Lyngemut. Nick Reimer. Aqqa Lynge. Aqqutissarsingajaavippoq. Sinaaniit. IT-79 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Hans Ole Kleist. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Niklas Sommer. Nukinguteqanngilaq. Måli toraarluaraluarpaa. Aamma målip saanniit Jens Frederik Olsen periarfissarsilluaraluarpoq. Niklas Thorstrup Johansen. Nick Reimer. Aqqa Lynge. Periarfissarsingajaavippoq. IT-79 arsamik siumut ingerlassiniartariaqarmammi sukkasuumik saassussiffigiteriataarsinnaaneq aamma sillimaffigisariaqassavaat. Nagdlunguup isertitsinissani sioqqullugu tulleriiginnarnik arlalinnik målit qaninngoortorujussuullugit Malik Mikaelsenip periataarneratigut isinngitsiartut tulleriiaaleraluarlugillu iserteriagaat unikaallaammeqqapput. Suu. Aamma kisianni arsarneq una aquppaat Nagdlunguup. Suu. IT-79 immunillersortorujussuuvoq. Aallartikkamilli eqqissitinngilaat IT-miut Nagdlunguup arsarluarneratigut. Nalutannguaq Titussen periarfissarsiorpoq. Unali Niklas Thorstrup Johansenip asserluarpaa. Sinaaniit Nalutannguaq Mørch piareerpoq. Minutsit ataasiinnarpoq muminnissap tungaanut. Salik Sørensen. Aana isertitseriarmat periarfissaq nikinngitsoq Niklas Sommerip pissarsiarigaluarpaa. Måli nalaaraluarpaa qulaatiinnarami. Aamma inuttaa ugguarpaseqaaq. Niklas Thorstrup Johansen. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Arsaraasiit annaasissutut inissiguileraluartoq uteriisernermiut. Soorunami pisoqalerneq. Nammineq uppipajaarnini nammineq aallaavigalugu naqinneqartutut dommerit. Aap. Niklas Thorstrup kisianni uteriittarpoq assut Kaali Lund Mathiussen. Suu. Arsaq annaavissutut tassaqaana misigisarpaa. Uteriinnerpaajugunarpoq takusarnikuusatsinni. Arsartoralugu iluassaq. Lars-Erik Reimer nangitseriaasussanngorlugu tunineqarsinnaavoq. Piareeqqapput Nikkilu Lars-Erikillu. Dommeri sikkaliippoq. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq taamaasillugu naammassivoq. Nagdlunguaq ataaseraqqavoq. Kaali Fleischerip isertitaanik. Ataatsimilli amerlanerusinnaarpasikkaluarput Malik Mikaelsen taama arsarluartiginngitsuuppat. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqissaagut maanngaanniit nipangerlalaariarluta.